Юррине пӗр мӗнле асатнӑччӗ-ха Силпе кӑшларӗ тесе. Шул юр шул юр пӗле икӗн ку тутарла шул юр пӗле икӗн ташлы Силпи хускӑсларӗ. Мӗнле сӑвӑ ним турмӑ-ха манса карӑм. Ҫавна выртман та. Силпи Слак Слаки ҫав Силпи патӗнчен пуҫланать-и вӑл? Ҫырми. Слак пуҫӗнчен пуҫланать ӗнтӗ вӑл. Мӗне, родниксенчен. Слак шывӗ, Слак. Мӗне? Шывӗ, шывӗ. Шывӗ? Ҫырма Слак. Слак шывӗ хӑй, вӑл алама Слак шывӗ. Вӑл Слак пуҫӗнчен мӗн тӑваканни? Силпи шывӗ пирӗн аккунтан анаканни. А, Силпи Пирӗн шыв хӑй ҫырмари вӑл Силпи ӗнтӗ вӑл чӑваш ячӗ ӗнтӗ Сил, Силпи. Самый таса шыв ҫавӑнта. Силпи. Пи, пике тенине пӗлтерет ӗнтӗ вӑл. Так шывӗ алама, а ку тоже мӗне пирӗн те килет вӗт ӗнтӗ. Кам ун енчен килет, кам унта килет, ку енчен капла килет. Как будто пирӗн аккунта не пек пулать ӗнтӗ. Унта мӗн вӑрман-ха ӗнтӗ унта халӗ вӑн сысна ферми тунӑ теҫҫӗ. Енчен тухать вӗт. Таса-тӑр ӗнтӗ вӑл шывӗ. Таса. А унта ушкӑнӗ тата шывсен мӗн хушшинче тӑвайӗнчен тухаҫҫӗ шывсем. Тӑвайӗпе. Халӗ постоянно каланӑ теҫҫӗ ӗнтӗ, сысна ферми тунӑ теҫҫӗ, ӑҫта-тӑр. Ӑна Хушӑлкасенче мар Хушӑлка мар Шупашкарсенче тунӑ. Шупашкар... Самый мӗнле пирӗн силпе ярнӑ вӗҫӗнче. Сысна фермине. Сысна ферми мар, ҫӑл тухаканни. Э, ҫӑл куҫне? Халӗ сысна фермисене пӗтернӗ ӗнтӗ, сысна фермисене. Халь ҫӗнрен тунӑ пӗтӗ пысӑккине. Кӑҫта? Ҫавӑнта Силпи енче. Мӗн тунӑ? Сысна ферми тунӑ теҫҫӗ. Силпи енче. Силпи енче хӑҫта, но Слакпуҫне родникӗсенче даже Слакпуҫӗнче шӑрӑш кӗрет теҫҫӗ. Луизасем калаҫрӗҫ ӗнтӗ. Вӗсем аку сӑрчӗ пур вӗт, аку кӗслету, кӗслету теҫҫӗ вӗт. Вот я Ухсайӑн кӗслетӑвӗ вӑл мӗн аку енчи тӑвӗ. И ҫав енчен вӗрет теҫҫӗ ӗнтӗ, пӗлмеп. Ҫав Шаровки еннелле ӑҫталлатӑр ӗнтӗ. Шаровка юнта-и-ха? Ялӗ? Мӗне? Шаровка текен ял-и-ха унта мӗнле ял? Шаровка вӑл кунталла вӗт вӑл, Аксенов вӗтнелле Шаровка. Ну, хӑшӗнче-тӗр ӗнтӗ? Шафранова. Может быть. А Шафранове миҫе километр? Шафранова станцинчен те качӗ тата. Миҫе километрта Шафранове? Кунта урӑх мӗншӗн ялсен. Унта Украина пурӑнчӗ пирӗн ялтан Силпирен каян Силпирен Силпе ялӗпенчен тухса кайнӑ унтан Украина унта Хакулсен. Украина ятлӑ ялӗ. Э, Украина, украинсем пурӑнаҫҫӗ. Украина ятлӑх ялӗ. Гайна декенни пур вроде Мӗне? Гайна. Гайна вӑл мӗнле станци? Леш Глуховскойӗнчен тухсан-и-ха? Вӑл Аксеновра тухсассӑн кунта эпир ҫавна Гайнана анаттӑмӑрччӗ. Гайнана анан, е Гайна ятлӑ. Эп астӑвап поездпа ҫе. Ачасемпе нумай ҫӳренӗ унта, Луиза юта пӗлмелле ӗнтӗ Гайнана. А Гайнинчен инҫе-и Слакпуҫӗ? Кайнӑ ҫав инҫе мар та Слакпуҫӗ, только аппасем пек ҫуран кас пулать. Аппасем пек те кайма инҫе. Так, яшкан тата сиыр. Юррине.